Raimar Transport teostab puksiirivedu, kauavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri ka rentida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. Hei, hei! Täna on esmaspäev ja... Tuleb siis praegu Tallinnas tagasi, sai vana ja RS3 peale võetud ja peale, kuidas see hakkas, peale ja nüüd viib ta tagasi, et siin teeolud Lõuna-Eesti poolel on, nagu nad siin teel on, aga ei ole hullu ja saab siis omanik enda pilli kätte, et kell on praegu 12, ehk siis mingi 1.30, et jõuab veits veel taksaka sõita ja siis vaatab edasi, mis teeb, aga praegu jää, et viime ära ja siis vaatab edasi. Päev, loto päev ja nagu näete, siis kell on 10 praegu ja olen tulnud siis täna kaubiku peale, et töölisel oli vaja vaba päeva, saab, ei ole probleemi, elus ikka tuleb päevi, kus on vaja vabasid päevasid ja sellega seoses ka, et kui keegi teab kedagi, kellel on see katt, siis või sul endal on see kats, siis võta minuga ühendus, kui sa tahad töökohta ja ütle enda palganumber, mille ees sa oled nõus tööd tegema, sest meile tööle tulles on see hea boonus, et saab vabasid päevasid, haiguspäevasid, ma ei tea, kui on vaja lapsega minna mingile asjale, mis iganes, et neid päevi saab, et ei ole üldse sellega probleemi, et tulge meile tööle, et ma luban, et ma olen suhteliselt normaalne ülemus, et mingit sellist nagu tööalas karjumist ega midagi ei ole, sest vigu asju ikka juhtub ja ei ole mu naine või laps nii-öelda, kelle peale karjuda, kuigi nende peale ei tohi ka karjuda, aga tööalaselt ikkagi ei tohiks ühtegi karjumist olla. Tulge meile tööle! No vähemalt üks viga kadus ära, et see alumine tagurtus tuli või mis on, see enam kaasa ei vilgu. Tulime praegu siis siia Drive Labi Steffi jälle tülitama, et meil see suuna tuli ei tööta, et midagi on siin lühises. Aga nüüd jälle hakkas see alumine ka tööle. Teeme selle suunatule korda linnas, ei saa niimoodi ringi sõita. Noh, õnneks ta enam nagu annab märku, et me keerume paremale, aga samas käib. Ei, see praegu kaasa ei käi, see käis ka muidu kaasa. Et mingil määral nagu näeb, et keerab paremale, aga teeme korda. No nii, suuna tuli korras nagu näksti ja lähme siis veame kaupa edasi. Seal pistiku viga, pistik ei anna nagu ilusti massi, aga nüüd on täitsa okei. Enam nii hullusti see jama ei ole, et seal ei tea, kas oleks sinna uut pistikut vaja või midagi, aga ta praegu töötab, nii et sellega ei tegele
kustus need armatuurist tuliga ära, nii et väga hea. Probleem on teada, et seal kui uuesti tuleb, siis lihtsalt sealt käsi sisse ja on natuke juhtmeid liigutada ja kaob ära. Et praegu töötab, nii et super, thanks Steph. Täna on 4 päev ja oleme jälle siin tankimas. Ma tahtsin selle CNG koha pealt öelda, et seal paagiteega käib tegelikult Tallinnas ära edasi tagasi, kui sa tangid tanklas ära ja paned Tallinnas ajama. Ja praegu isegi tegelikult sõidab kuskil 300 kilti linna vahel, siis kuni seal poole selle kollase tuleni nii-öelda, et selles mõttes on ikkagi suhteliselt ökobil. Tahtsin veits täpsustada. Tegemist on siis kasvuhoonetega ja hakkab siis tasapisi pihta, et kevad ikkagi läheneb ja kasvuhooneid vedada. Me viime nüüd Elvasse selle lebo ots. Ennem ütlesin valesti, ei olnud Elva, vaid hoopis Luke, see on siin nõu küljal. Räägil, see kasvanate vedu on nagu ülilihtne, et mõnus on seda teha. Ma oleks muidu annud selle töölisele teha, aga kuna on reede ja sobis õhtupooli, siis ma ei hakkanud tülitama. Ja mul on vaja nii kui nii vana kaubik ära tankida, sest homme läheb see siis renti ja täitsa nii-öelda siis üürikodu lähedalt siis inimene, kui sa seda videot järgi vaatad, siis tšau, et lähen tankin talle ära ja siis on hommikul ta võtab pilli, et äge kui YouTubeist tuleb ka nagu kliente, siis tasubki nagu ära, et see ongi kogu tegelikult see mõte, et YouTubeist ka saada siis nii-öelda kliente ja nii-öelda siis aeg küll kulub selle tegemisele, aga kogu eesmärk ongi ju tegelikult saada teha siis nii-öelda tasuta reklaami ja selle tõttu ka saada siis kliente. See on kogu mõte. Kui olete tähele pannud, siis 1000 subscriberiga tuli ka YouTube Ads, kuna YouTube ennem seda, see oli siis 2021, saatis kirja, et isegi kui sa reklaame ei accepti, nii-öelda ei taha enda kanalil näidata reklaame, siis 2021 nad võtsid sellise otsuse vastu, et
nad jätavad õiguse endale ikkagi näidata, kui nad tahavad. Ehk siis mõistlik oli pigem acceptida ja praegu vaadates palju see reklaami see sisse toob, siis on isegi täitsa okei. Ja loodetavasti kasvab veel suuremaks, et aasta lõpus ma siis teen video. Näitan avalikult palju YouTube reklaamidega siis raha teenib. Mingi osa sealt on kindlasti ka see superfännide kuu liikmelisus. Et sealt tuleb ka mingi osa, mis on tore ja aitäh teile. Ja siis aasta lõpus vaatame, palju siis YouTuber rahaga taskusse lükkab. Igal juhul ja ilusat reedet teile ja näeme siis laupäeva. Teeme siis selle kaubiku salongi ka natukene puhtemaks. GoPro kukkus alla. Nii puhas on selle. Hei hei! On 12. veebruar, on praegu lõuna ja sai siis Opel maha müüdud, et vist läks Imaverre Opel. Üks vaatajatest oli ka siis selle kanali vaatajani, et siit ka tšau ja ega siis midagi selles mõttes muretud kilometrit selle Opeliga, et on ta nagu on, aga selles mõttes ta sõitis ja mingit varjatud vigu mul selle nagu ei ole, et ma arvan, et selle rahast on okei pill küll ja vast kestab ka tal, aga täna rohkem midagi väga plaanis ei olegi, et vaatab siin Eesti laulu, võite kui kommenteerida, et kelle poolt näppu hoidsite. Mina vist ise olen Stefani poolt, et suht hea laul ja võib ka tulla päris kõrgele ka Eurovisioonil, kui ta ikkagi pääseb edasi, aga võibolla nii paljud arvad, et Stefan saab edasi ja ei jääleta, et siis aga jah, et vaatame, võibolla siin veel midagi tuleb, oli plaanis minna ka Kütiorgu mäele, aga praegu see ei ära. Vaatame. Laupäeval ikkagi otsustasime tulla Mariliisiga Kütiorgu ja oleme siis siin maja juures kaugemale jõudnud 15 minutiga, et Mariliisil oodatust libedamad on meil suusad, et me oleme käinud enamasti Kuutsekal vä. Ja seal ütleme niimoodi, et tundub natuke nagu vähem libedam see värk, aga proovime sinna alla saada, et minna teisele poole mäge, et ma ei teagi mitu rada siin on ja ma ei vaadanud üldse raja skeemi, aga õhtu kelle 7 oleme siin, et üritame nüüd mäest alla ka jõuda. Mina. No nii, praegu liigume tasakesi mäest üles. Nii-öelda number 1 mägi meie jaoks on siis vallutatud. Mari saab hakkama küll. Ja nüüd lähme siis sinna metsa taha vaatama, kuidas... Metsa? Ei siia, noh, see mis on. Et lähme proovime tolla ära. Et... Ja lõpuks saame sinna suurele mäele ka tasapisi enne. Hea tüng käibul. No nii, liigume siis meie nii-öelda silmis kolmandale mäele. Väga raske jäine oli hoiatus silt, aga me ikkagi lähme. Mari, mis tunded on?
ellu jäi. Kas, et mäest ülessegi saab, vaata, siin mingi läheb hulluks. Nii et jah, raporteerime, kui me jõuame alla. Tavai, tšau. Raporteerime siis, et jõudsime ilusti alla. Kaks häda pidurdamist oli Marilisil, aga ei olnud hullu. Esimene oli natuke hooksama kui teine. Aga alla jõudes. Ma tea, ei olnud tagi kui keigule, no ma proovin uuesti. Jah, proovin uuesti ja see kord sujuvamalt, et ei ole väga hullu tegelikult. Esmapilk tundub. Igas juhus kell on siin juba vist hakkab kuus saama ja oleme olnud siin päris kaua. Me arvasime, et kell meil telefonid on autos, loodetavasti keegi ei taha meid kätte saada, aga aeg on üli aeglaselt läinud, mis mõnes mõttes on nagu hea, aga juba vaikselt ära väsinud. Et, ma arvan, et tänaseks lõpetab ära, et me veel siin sõidame natuke ja siis sõidame koju Eesti Laulule. Eesti Laulu vaatama, nii et davai, tšau! Arla mäes! Kas sa ei saa olla valmis, kui sa käed püsti? Aris, kas sa oled valmis? Tuleb jooksa alla tõustuki juurde, kus on ilus roosades formis tüdruk lumelavaga. Valmis, mina olen startmängama. Olma käed teesele. 1, 2, 3, start! Esimene inimene, kes meil oli? Rain! Rain oli esimene! Rain! Rain! Rain, sina olid esimene, kes sa jõudsid! Tegelikult aru, mis toimub. Ei oska midagi olla. Mul lõend. Ma veid šokis ja hirmunud ja ma ei tea. Aga imelik. No nii, räägime siis siin, oleme jõudnud kodu. Ja väike seletus ka siis. Et mingi 18.30-40 otsustasin Mariga siis ära minna. Mari pani veel viimase korraliku kärna maha. Ja et siis aitab küll, et sai juba natuke rohkem haiget kui muidu. Ja siis oleme seal, võtame nii kossi seal rindis ära ja siis mingi vend, et kuule, tulge jooksma, et 400 euri on mingi jooksmine mäest alla. Ma olen nagu, et ma ei tea, ma ei viitsi ja väsinud ja bla bla bla, et noh, nii kui nii keegi kiirem võidab. Aga siis seal Mari ikka utsitas, et noh, kuule, pohvi, võtta osa. Ja siis
jõudsime sinna välja ära, seal juba jäime seisma, et no okei, okay, et vaatame, mis siin toimub. Ja siis seal 400 kasvas vahetult enem jooks, mis pidime mingi 10 minutit veel ootama, kasvas 700 euri peale. Ja siis seal, noh, tegelikult juba 400 oli otsustatud, et tavai ma võtan osa, et mis mäest alla ikka joostan, peasek kärna juba. Ja või no, ei kuku maha, no, kärna vahetel. Ma ei tea, mõeldud tehtud, seal juba tuli aeg stardijoone taha minna. Joppe seljas kossid olid pingutatud ja tavai. Seal rivis oli tunda sellist ikkagi võistlusiimu oli, seal võiduhimu oli nagu päris paljudel. Ja isegi väiksed tüdrukud trügisid sinna ette poole, et paremini startida, aga juhtus siis see, et panime minema, et 1-2-3 ja mootasin veel läks ka, aga kolme pealt juba panin pool rahvas minema, panin kaasa ja siis jookseme seal, jookseme, ega kõik käis suht kähku ka, aga seal stardi algus, seal juba noh, poole silma nurga pealt näen, et osad panevad käna, jooksen edasi ja teen seal enda spurti ja siis vaatan, minu vees on siis nii-öelda favorit, kes siis seal stardi joones oli ka seal, et mingi jalgpallur või kes ta oli või mis iganes, et hea jooks ja ta oligi minu ees seal. Ja teen siis spurti järgi, tasapisi oli nagu klousimas, aga samas oli nagu võhk ka otsa saamas, aga jookseme ja finish hakkab juba paismata vai nüüd tuleb lõpp ja siis vend hakkab suurte sammudega lihtsalt kaldub ette poole ära ja mauhti maha mõõi fuck yeah ja siis mõtlesin, et raudselt keegi mul hingab kuklas vaata ja siis finishin ei ütleb, et tule sa võidad vaata ja siis ma nagu what? Ja finiss oli ka niimoodi, et seal olid need lauapiirded olid ees nagu, ja siis mingi finississe viskasin nagu pikali maha ja olen nagu pikali maas, tüdruk tuleb nagu, sa võitsid, mis su nimi on ja jumala tubli ja kops koos ja ma nagu ei saa mitte midagi aru ja nagu, siis järjest kõik tulevad annavad rutsad, sa võitsid või? vist jah ja saanud mitte midagi aru, siis hakkasin sinna mäe üles tagasi minema. Ei jõua üldse, see mägi oli palju järsem ja see oli ikka, tuli võitjate teatamine, läksin sinna, väga awkward oli muidugi see, mul seal kolmanda koha vend mind seal raputas, aga jah, käisin suusatamas ja võitsin 7 sotti, nii et teine korki. Et järgmine aasta pidi ka seal sama üritus olema, nii et toitke Kütiorul veebruaris silma peal, et seal toimub igasugused võistlused. Seal suusavõistlused on selles mõttes, need ei ole mõeldud professionaalid, vaid seal saab kõik osa võtta, et seal alguses sõitsid vist lihtsalt mingid slaalomid alla suuskade ja lumelauaga vist või mingid hüppeid tegid, et seal ei ole nagu profidele, vaid seal on nagu kõigile mõeldud, et järgmine kord vist võtab isegi rohkem osa ja kui on jooksmine, siis panen enda kaselli jalad uuesti tööle ja võibolla tuleb veel. No, muidugi see on loll jutt, aga ma ei tea, super happy, super hea päev. Et jah, super laupäev, enam paremat olla ei saa. Vastlapäev tehtud, sai vastlakuklit, sõid vastlaliugu. Mariga oli tore, noh, kõik oli super sõbrapäeva, see värk sai tehtud ja lihtsalt väike 7 sotiga, lihtsalt 5 minuti eest. Muidugi jalad räigelt valutavad, aga 5 minutist 7 sotti. Super luks, nii et jah, võtame laupäev ära, et vaatame Eesti laulu. Tšau! On siis pühapäev ja täna midagi erilist ei ole sellest mis teinud, et sai siin jälle üks raamat läbi loetud ja sai ema juures käidud, et seal on plaanis siis teha suurem selline renoveerimisremont ja sai seal siis asju aetud. Ja nüüd siis hakkan uut videot kokku panema. Nagu ikka, suured tänud teile kõigile, kes te olete vaadanud. Alati pange like, kes ei ole veel panud, siis kindlasti ka subscribe. See on väga suureks abiks ja ega siis midagi. Olge tublid ja näeme juba jälle.